Цыппар сызгъӕрин майданы, иу та ӕвзист. Уыйбӕрц хӕрзиуджытӕ рамбырд кодта Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ уӕззау атлетикӕйӕ. Сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой Уӕрӕсейы къӕпхӕны. Уыдис зӕронд Осколы. Дӕс боны нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ ерыс кодтой 13 азӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм фӕсивӕды хсӕн. Абон та райдыдтой ерыстӕ Уӕрӕсейы Кубок рамбулынӕн. Фылдӕр хабӕрттӕ базондзыстут нӕ дарддӕр ӕрмӕгӕй. Ницы дӕ хъуыддаг уӕзӕгтӕ исынмӕ, ахӕм ныхӕстӕ-иу Челӕхсаты Мадинӕ йӕ мадӕй арӕх хъуыста. Фӕлӕ чызг уӕззау атлетикӕйыл афтӕ нувыд уыдис, ӕмӕ йӕ хӕстӕджыты хъуыдымӕ хъусгӕ дӕр нӕ бакодта. 11 азы йыл цыдис, афтӕмӕй ӕрбацыд уӕззау атлетикӕйы секцимӕ. Зӕххӕй, дам, уӕлӕмӕ зынгӕ дӕр нӕ кодтон. Ардӕм мӕ мӕ хистӕр хо Алла ӕрбакодта, йӕхӕдӕг дӕр уӕззӕгтӕ исы. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы фӕцыдис ӕмӕ ам баззадтӕн. Мӕ мад бӕргӕ тыхсы, фӕлӕ мӕ нырма уадзы ардӕм. Бантысӕд, дам, дын дӕхи, дам, хорз дар, дӕ тренермӕ хъус. Ахӕм ныхӕстӕ мын фӕдзуры. Ныридӕгӕн уал Челӕхсаты Мадинӕйы къухы бафтыд сызгъӕрин майдан уӕрӕсейаг ерысты рамбулын. Ӕмткӕй райсгӕйӕ йӕ сӕрмӕ фелвӕста 188 килограммы, йӕхӕдӕг кӕд 64 йеддӕмӕ нӕ ласы, уӕддӕр. Йӕ ныхмӕлӕуджытӕй зынгӕ фӕразӕй. Ахӕм кары уыцы ӕнтыстытӕ ахадгӕ сты. Мадинӕ уӕлдай ма сызгъӕрин майдантӕ рамбылдтой Гусалты Зӕринӕ, Соттиты Яннӕ ӕмӕ Цагъаты Виталий. Уарзиаты Георгий къухы та бафтыд ӕвзист майдан аккаг суӕвын. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ тынг арӕхстджынӕй сӕхи равдыстой ӕмӕ цы хуызон бӕрӕггӕнӕнтӕ райстой, цы уӕззау уӕзтӕ систой, уыдон сты мӕнӕ дунейы стырдӕр ерыстӕ куы вӕййы, уыцы ӕрыгӕтты астӕу уыдон ӕмвӕз. Ӕнӕрынцойӕ спортсментӕм сӕ цӕст дарынц сӕ тренертӕ. Тогойты Ӕхсар куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕсивӕдӕн ахсджиаг у канд спортивон ӕмӕ медицинон цӕттӕдзинад нӕ, фӕлӕ ма психологон дӕр. Ерысты рӕстӕг тренер бацахсы суанг ныййарӕг ӕмӕ хорз хӕлары бынат. Спортсментӕ сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъуамӕ дарой. Ӕдзух сын мах дӕр уый тыххӕй фӕдзурӕм. Ӕрмӕст тренировкӕтӕ раст куыд кӕнын хъӕуы, уый нӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чызджытимӕ кусын зындӕр у. Лӕппутӕн кӕд кӕмдӕр бауайдзӕф кӕнӕн ис, уӕд чызджытӕм та лӕгъзӕй дзурын хъӕуы. Ӕз фылдӕр разыйӕ баззадтӕн, уӕлахиз кӕй фесты, уымӕй нӕ, фӕлӕ сӕхи ерыстӕм куыд цӕттӕ кодтой, уымӕй. Зӕронд Осколы ерыстӕ уыдысты ӕвзарӕн къӕпхӕн дунеон турнирмӕ. Цӕудзӕн Лас-Вегасы. Ирыстойнаг спортсменты къухы цы уӕлахизтӕ бафтыд, уый сын Уӕрӕсейы иугонд командӕйы номхыгъдмӕ бахауынӕн фӕндаг акъӕртт кодта. Хъӕуы ма сӕ ӕрмӕст чысыл иртӕстытӕ. Сӕ хатдзӕгтӕ сбӕрӕг уыдзысты февралы кӕрон. Гогаты Марат, Тинатин Музашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.